Kardom, neli men Hensing Ingti, nanglitum aphan po arni kethe kardom nangpajirsi, po arni kethe abaha nanglitum pen isi kepatujoi alam kachethanji aphan neli hanglo. Lake neli lamchak nangpilo, osomar atum aphan kepatujoi alam kethan pen lason plangji. Isi, nekai thangta le ave pusi chepajangjelo. Hini, kachongvir abang plangplelo. Kethom, a-ot adur mesenpo. Phli, po api apo aphan nongno nangjojelo. Lapen pho, toklang charli pamepo. Throk, chopangbeng junpangbeng rimrelo. Pen throksi, nangli kapinkhat alam varvelo. Pulotangte nangli arju ingtungtudetji ma? Lapuson kepatujoi alam lake lapu helo. Po atum hemtun along kachedo. Ladak hem along kachedo pu kepaklar abangke kethan kaparethek, arpu kachechini mate kemesen apo pu helo. Isi a-Thessalonica angdengpi 2 angdengso 11 along pulo, pima nanglitum chinilo, apo le amethang asomar atum aphan kachepare asonsi neli tame nanglitum aphan than parelo. Po atum hemtun along kedo osomar aphrang kethe kereng akai akechelar do. Aphai ake-ongpi arta 18 lapen 49 an atum po atum helo hem atirijung pu ning kachethedam do. Langdam phrui pen po pulotangte iphan mahang nangkepathek ipai achorlo. Lo kangthir along langdamlote alangli ke arpu thepik. Lo kangthir lake isi po atum aphan ake-ongpi keja aron alo ason plang. Tomo apar tomo. Sining athak kedo itum apo asopo Jisu Khristo aphan lapen itum aphan ikanghon alam ladak ipaklar. Lapen pirthe athak apo alam than tekanglo. Pirthe along ili kereng komat apo alamsi kachethan ingtung lapen komat apo alamsi kachethan ingtungte, ladak pirthe along pini ilitum ketheklong asonsi keme lapen keheno apo ta Bible along dolo. Kachethan tang ateng pen ilitum longlo lake po atum hem kachedo osomar atum aphrang akai kereng kachethe ahirjume do pu lapen lo kangthir pen paklar thulo, po atum kemesen akeja lapen osomar atum aphan kanghon paklang pu. Ilitum ardomlo, o sining athak kedo netum apo pu, lapen alangli sining athaksi do. Jisu Khristo le Matthew angdengpi 7, 9 pen 11 along kipu ason, po atum ke osomar atum aphan kanghon pen keme parpik ason kipi pajirji aphan ning karkarpik. Alangli lapusonsi arjulo, kalite asopo jongsi alangliphan him hanglote laphan arlong pithurongji ma, mate lang a-ok hanglote phiruisi pithurongji ma? Nangtum heno seta nangtum methang asomar aphan dan akeme chipi theklote, la apar sining athak kedo nangtum apo ke alangli along kehang atum aphan koson an akeme ahormu pipo ma? Paul pen po atum arpu anghor pasonthom kethak pon lake kechengsi ning kaparong, adunthu ning kepathe, lapen kethom ning kapangsap. La kasonthom pen osomar atum aphan jakong pi. Ili kethan pare, ili kapangrom, lapen ili akeme atovar kethan pen lamsam pen kroikre pute kapakeng pen athe ilitum chini nangji, la kadokave ta osomar atum aphan kenangsot. Ephesus angdengpi 6 phli pulo, apo atum nanglitum asomar atum aning pathiri, bonta Hemphu alam kethan pen perera lapen pakengra halatum aphan pathe padingnon pu. Ladak pason ni kethan alam do, osomar atum aphan ning pathi longri lapen karjong papavir longri. Masapso ili kethan pen osomar atum aphan ning kethe lapen ning ta paduk thek. Po atum hini kachini nangji ason, nangli kereng lake nangli somar atum aphan. Monit atum nang keme pen apot nang somar atum kechar angkrak dopo. Hini, nangli hemtun ke nangli arpu kethenei lo, sining rengme keponji aphan. Ahut pen ke mathatha, osomar atum aphan kepakeng apar kachingnek kachingni arong bohong si kenang. Osomar atum aning karong nangji ateng pen aning karong lun thekthe ko-an ne akanahok thetan dolo latum along. Lasi thekser atum pulo, osomar atum aphan ili aning kethe det le kenangji kali, bonta alangtum aning karong ta kelang kenangsot. Than pare kethom angdengso phli along sonsi pulo, isi ningduk apor lapen isi ning arong apor, isi kachiru apor lapen isi kangnek apor alanglisi pinchonglo. Ilitum kachelang a-osomar aphan kapangrom lok kalisi ahut pen halatum a-ot ateng pen ta kepado akenangsot. Po lapen pai atum arni apharman alamthe ning ekartuk dam ason ake-ongpi do. Ahut ahut ke po atum ta ne somar aphan ne ta keklem pipe keja kechokche ake-ongpi dolang pu matha tahai. Lason angbong pen po abang amena asai kachematha loksi osomar pen apor kachepadam rap avepin tahai. Mate apai abang dolo, kelang kalana anta alang lang lana po pu pen apo abang chepajarvi tahai. Lapen bihek pen ta ora lana dundesi osomar pen apo angbong kachemar me ta dothek. Lapen apo abang asomar akar-i ta chinidun un-e ta dothek. Pangbar alam, inut ariso jongsi apo kehenopik pen apot, nepo aling kali thilot asonte pusi pulo. Bonta alang ahem chiruisi aning chelar pen apo aphan chebamdamsi, po nang nephan ne inghon pulote apo abang ko-an aning chikloviji. Neli pupo, kachelar thek apo pute ladak pen asopo aphan kachinghonpiksi alang a-ot chelarpo. Nangli po komatlo pule kacharju nangji kali, bonta nangli kosonsi kachikimo ma lahelo. Nangli po ke nang ke-ongdung ajirpo ason kali. Osomar apo keman lake sungpik, la apar kemesen apo keman lahelo kesung nai. Kethenei apo ili po kehang long lake sining athak kedo itum apo helo. Tangte nangli alangli sopo planglo ma? Arnam monit kejok kelongji aphan nang-ar-i. Chorolo.